Ni kok nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng tabuk phai sokphailai kha haino hai je Durga Puja taganani je ma osa mwtai phaimani. Chwng tabuk phai sokpaijak Bisramganjni hospital tola o no hwnwi mano mo. O jaga o chwng phai nukpaikha lukurok belai kheno kwbang. Chwng Agartala Rajakholo Aguri rogo thangwi naimaya phano kami kami o no chwng naimanwi tongo tabuk. Aboni bagwi chwng o jaga o sabo sabo tini bwswk rok borok bangkha. Bazar ni committee rok bai bo chwng kok sainai khe oroni je Nobotra club ni theke je borok puja kaimani bosor bosor no kai tongo o jaga. Ga chwng oro phainai lukurok bai bo kisa misa kok sai naiano, choyaui nai tongnai norok lukuni kok. He tak tumadum, tak tumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Tak tumadum, tak tumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Hingra bubar pante thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osale phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Khapangni takhuk tei bukhuksong, hwnkhe chwng khoroksa chakra dara bai malaikha, bo kamini phaikha. Hai khe ba bahai ma tongkha taklaini je osa mwtaino rwksaui swngwi nailai nwng. Dara nono puilano lukuni kogo puilano hambai yapharo. Hambai nangno bo. Nwng tini bo kamini phaimani tini o jaga o? Ani khe Bisramganj Twichangma parani ang phaimani. Durga Puja naina hwnwi, osa naina hwnwi ta. Hwnkhe thangnai bosorni sai khe taklai teibo osa belai kheno kaham khe eko borok phaibaikha naina bagwi ta. Hwnkhe kunu obo kwrwi, walai suklai kwrwi, jotono kaham khe khatung khaja khlainai, khulumna bagwi nai, jotono yoknani bagwi ta. O boni thekya, bipod apod thekya kaham khlaina bagwi nai, aboni bagwi khulumna jotono phaibaikha ta. Ta kaisa swngna kwlaio, agi rogo to corona ni rok bagwi, mane ta kaisa bisi rokni bagwi borok mane aswk osa kotor kotor khaimaya. Taklai mo hai osa kotor kotor je khaimani bahai rok ma tong nwng sagani? O 2019 20 rogo to corona tongmani bagwi nai aphuru osa rok kaham khe jotono khlai maliya, nabolai maliya. Hwnkhe taklai kunu corona kwrwini bagwi nai. Hwnkhe taklai belai kheno osani bagwi jotono udduk nawi nai khlai laikha osa. Nwng khe saichung rok da phai kebono? O ani bwrwi tongo, phai, saichungo phainai eko alka tei kaisa jaga naina thangkha ta, Bisramganj ta, o Kalibari. Omo khe Bisramganj phano bo jaga thaio kwlai. Bisramganj khe omo Nobotara ta. Nobotara Club. Nobotara Club. Omo hospital ni. Hospital ni tola o ta. Hai ta. Bahai ma tongkha sakani? Ang to belai kheno anando wngjakha, ani chwrai bai ang Agartala naina thangkha. Mung rok khe tamo? Ani bumung khe Jyotish ta, Jyotish Debbarma. Hambai, hwnkha hwnkhe chwng oroni borok rok bai kok sainai kha, borok je naina phainai rok bai, norok choyaui nai tongdi lukuni. না, অন্যান্য বছরের ন্যায় আমরা প্রত্যেক বছরে দুর্গা পূজা আয়োজন করি। প্রত্যেক বছরে আমাদের বাজেট আস্তে আস্তে বৃদ্ধি পায়। গত বছরের তুলনায় এবার আমাদের বাজেট 5 লক্ষ টাকা বেশি। মানুষ কেমনে হইছে, মানে কালকে থেকে অনেক দিন থেকে তো দুর্গা পূজা আজকে তো দেখেন না, সবাই লোক আইতেছে। ঠিক এরকম। না, জাতি উপজাতির মিলনস্থল বিশ্রামগঞ্জ। এই জায়গাতে নবতারা ক্লাব প্রত্যেক বছরই একটা বড় বাজেটের পূজা করে। সেই পূজা উপভোগ করার জন্য অত্র এলাকার মানুষ বিশ্রামগঞ্জে এসে নবতারা ক্লাবের পূজা দেখে যাতে সামান্য তাদের খুশি রাখতে পারি, সেই চেষ্টা প্রত্যেক বছরই আমরা করি দর্শনার্থীদের খুশি রাখার জন্য। এবং আমি দুর্গাপূজার প্রাক মুহূর্তে এই কথাই বলবো যে আমাদের সম্পত্তি স্থল বিশ্রামগঞ্জ, জাতি উপজাতি যাতে বিভেদ না তৈরি হয় এবং ঐক্য থাকে, সেটা আমি মায়ের কাছে আশীর্বাদ রাখি। আগামী দিন যাতে মা আমাদেরকে এই আশীর্বাদটা দেয়। আজকে যে পূজাটা চলতেছে, মানুষের কাছে কি মেসেজ দিতে চাই? পূজা আমাদের সনাতন ধর্ম অনুযায়ী, যে রীতিনীতি অনুযায়ী আমাদের সবচেয়ে বড় উৎসব দুর্গাপূজা। আমি একটাই মেসেজ দিতে চাইব যে আমরা সম্প্রীতির বার্তা নিয়েই আমরা আগামী দিন এগিয়ে যাব, ত্রিপুরাকে এগিয়ে নিয়ে যাব। এবং আমার ক্লাবকে যারা যারা সাহায্য করেছে তাদের কাছে আমি ধন্যবাদ। আগামী দিনে যাতে আর্থিকভাবে এবং শুধু আর্থিক নয়, মানুষের যে কর্মের মাধ্যমেও আমাদেরকে সাহায্য করেছে, অনেকে আর্থিকভাবে করেছে, বিভিন্নভাবে মানুষ আমাদেরকে সাহায্য করে, তাদেরকে ধন্যবাদ জানিয়ে আমি কৃতজ্ঞ জানাই। আগামী দিন যাতে এই, মানে আমাদের সাহায্যটা তারা হাত বাড়িয়ে দেয়। এটা বিশ্রামগঞ্জ কোন এরিয়া মধ্যে পড়ে? বিশ্রামগঞ্জ এরিয়া, বিশ্রামগঞ্জ বাজার এলাকা, হাসপাতাল রোড, নবতারা সংঘ। আপনার নামটা একটু। আমার নাম রতন দাস, আমি ক্লাব সম্পাদক।